Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит! Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания эһиги тиэргэн биэриитин көрөҕүт. Бүгүн эһигини кытта Евгения Арьянова. Дьокуускай куорат олохтооҕор отуттан тахса сыл үлэлээбит, оҕуруокка үлэлээбит Валентина Сметаинаҕа биһиги бүгүн устар бөлөхпүт ыалдьыттыыр. Валентина, үтүө күнүнэн! Дорооболоруҥ. Дьэ, Валентина, бүгүн көрөөччүлэрбитигэр оҕуруот, оҕуруот, ханнык оҕуруоттары олордоргун уонна ньымаларгын, сүбэлэргин кэпсиэн дуо? Аха. Билигин помидор туһунан кэпсиэм. Баһаалыста помидор теплицэтигэр киирэбит. Дьэ бу хаһан олоппуккунуй, ханнык суордуй? Уу, аһа олох улахан баҕайы эбит дии. Бу манна Мазарини диэн сорт үүнэн турар. Мазарини диэн сиэмэтин бэйэм ылабын. Олус үчүгэй бу олох улахан баҕайы помидордар үүнэн тураллар. Бу уже ситэн эрэр. Бу помидору мин кулун тутар ый бүтүүтэ олордобун рассаданна. Онтон теплицаҕа маай 5 мая бу манна олорбуттара. 5 мая олох эрдэ, ол иһин луҥкатын эрдэттэн бэлэмниибин, сылытабын. Луҥкаҕа обязательно сымыыт хаҕа, лук хаҕа уонна калифорнийскай чиэрбэ оҥорбут биогубуһун кутабын. Уонна итии марганкалаах уунан кутан бараммын рассадабын олордобун. Дьэ бу үүнэн таҕыста дии. 5 майга олорбут буолан бу уже үрдэ уже туохха тиийэн эрэллэр. Үрдүөр тиийэн эрэллэр дии. Аны буола бу помидор бу маннык үүнэн истэҕин аайы Кинини уже хомуйан иһиэххэ наада. Бу уже улахаттар үөһэ барарыгар били атыттар үүнэллэригэр бу мэмми мэһэйдиир һэ. Формировка туһунан кэпсиир буоллахха, бу помидор астаах тугу ветката турар дии, бу астаах веткатын утары турар тугу ветканы сэбирдэҕи хайаан да хааллараҕыт, бу кини аһатар. Онтон таххар лабаалары барыта быһыллаллар бу. Бу астаах ветка эмиэ бу хаалла сэбирдэхти. Онтон кэлэр сэбирдэхтэр эмиэ быһылыннылар. Онтон оннук бу барыта хаалан иһэр. Бу уже быһыллыбыт. Хэп. Аны хоннохтооһун диэн баар. Хоннохтооһун диэн буолла бу икки ардыгар таххар ветка. Бу кыра, бу маннык кыракыйы быһыллыбат. Төһө улааттаҕына быһабытый хоннохтору? Арый улааппытын, сонообутун кэнниттэн, бу курдук буолбутун кэнниттэн уонна биир сантиметр маннык хаалларабыт. Икки ардыгар үүммэтин курдук уонна ол кэнниттэн быһан кэбиһэбит. Аны буоллана сибэккилии турар кэмигэр помидору. Онтон аһаа хэп бу туох сэбирдэҕэр иллэн хаалбыт эбит бу ыалдьыбыт дуо эбэтэр хайдах А бу сэбирдэҕэр иллэр перепад температуратыттан эриллэр. Таһырдьа түүн тымныы күнүс итиититтэн бу ничего страшного бу маннык буолар. Ону бу де Валентина отунан сабар эбиккин ди буорун. Ааһа бу мульча диэн ааттыыбыт сөп. Хатыҥ сэбирдэҕинэн уонна отунан буорун саптахха хас даҕаны быгыданылабыт сөп. Бастаан ууну элбэҕи куппаккын. Аны сыыс от үүммэт уонна уу буорун куруук көпсөккө ыһытар. Бу олус үчүгэй метод. Маны бары туһаныҥ диэммин ыҥырабын. Аны буоларда бу сибэккилии турар кэмигэр хаҥа сибэккилээн киирэн бардаҕына обязательно помидор борга, бор микроэлемеҥҥэ наадыйар. Ол ону хайырга бу Ханнык маннык эбиликтэринэн аһатаҕыный? Аха, макбор диэн бу удобрение баар. Бу маннык макбору биир столовай ложканы 10 литра ууга кутан бараммыт сибэккилэригэр ыстарабыт. Бу маны любой сибэккилээх үүнээйигэ ыстарыахха сөп. Зависть, зависть курдук, зависть оннугар помидорга да перецкэ даҕаны барытыгар ыстараллар. Аха, нэдиэлэҕэ хастаһатаҕыный? Хуох, маны үчүгэйдик борум олох үчүгэй буоллаҕына эбилик ас улаханнык наадыйбат. Кинини мин обычно бурдаан оҥоробун сөп. Бурдааннан ыйга иккитэ аһатабын. Бурда диэн күллээх, ынах саахтаах, оттоох, оттору хомуйбут раствору растворунан ыйга иккитэ аһатабын сөп. Уонна бу астынан турар кэбигэр обязательно калий кутуллар. Калий растворенный Калий бээтинэн ону хас литр ууга? Калийы буолана столовая ложка 10 литр ууга кутан баран тугар анныгар кутабыт это корневая диэн буолар. Ууну кытта ууну кытта уу кэнниттэн обязательно чай буолуохтаах. Сөп. Салгыы барыахха. Салгыы дьэдьэҥҥэ таххабыт. Манна дьэдьэннэрим үүнэн тураллар, дьэдьэн грядката баар. Дьэдьэн Ахан аһар гэмник үүммүт эбит Бу Агафья дьэдьэнэ. Үс үс сыл буолла кыстаабыта. Бу ас бөҕөтө. Көрөҕүт? Бу аха. Бу буора була борустуой. Борустуой хортуоска буора диэн хэп хортуоска буоругар үүнэр кини борустуой буолуохтаах уонна олох аллара грядката аллара сиргэ кыстыырын наадатыгар аллара сиргэ ытыахтаах. Аны бу көрөҕүт бу мульчалаах ти бу специально земляникаҕа били аналлаах мульчалаах бу аҥар өттө хара бу өттө маҥан. Били үүнээйи манна сытар сытыйбат таккыбыт туга бу. Хэп дьэдьэн дьэдьэн сытыйбат хомуйарга диэри сытар хэп. Бу ханнык ыйга оччоҕуна кини кыстыыр баллаҕа Кини кыстыыр аха. Кыстыыр, онтон дьэ бу сабаҕын игин. Аха, лутрасилынан сабыахха наада биһи условиябытыгар. Онтон саас маай ыйга уже хаһыҥнар ааспыттарын кэннэ лутрасилын ылан кэбиһэбит уонна бу бэйэтэ үүнэн киирэн барар. Только маны эмиэ 15 хоно-хоно аһатыахха наада. Бу специальный клубника диэн маннык удобрение баар. Бу маннык столовая ложканы 10 литра ууга Суурайан баран обязательно 15 хоно-хоно уу кутуллубутун кэнниттэн аһатабын. Зимин дьэдьэн маннык. Аны билин саадка барыаххайыҥ да? Дьэрэ барыаххайыҥ да? Бу мин саадым. Манна жимолостар үүнэн тураллар. Жимолость икки көрүҥэ миэхэ баар. Садовайдар жимолость, жимолость биһиэхэ айылҕаҕа эмиэ үүнэр. Уус Майа Амма оройуонугар только кини амтана хабаххай. Бу буоллана жимолость садовай буолан кини амтана минньигэс. Бэйэн Манна хакастаан ягодкалар ыллаҕын хакастаан ылбытым. Аха бу ягодкалара бу тураллар. Аха. Бу сибирячка диэн сорт уонна иккиһэ буоллана бу Бакчарский великан диэн сөп. Кини перекрестно опыляемай, ол иһин обязательно икки-үс үүнээйи баар буолуохтаах саадка, чтобы бэйэ-бэйэлэригэр туохтуулларын курдук. Онтон буорун иэн хайдах хайыгыный холобура буору Буора була олох үчүгэй, буора олох үчүгэй буолуохтаах, перегнойдаах, перегнойдаах хөп, үчүгэйдик уу кутар өһөбүлүүр. Только олох ичай, конечно, буолбат, но уулаах, постоянно уулаах буолуохтаах уонна мульчалаах буолуохтаах. Обычно перегнойунан мульчируйдууллар. Кини бу, бу, бу перегнойунан үрдүгэр олох кутулла сытар. Сөп? Оччо олох аһын бу хаһыс сылыгар биэрдэ Иккис сылыгар уже аһын биэрдэ бу. Аха үчүгэйди. Вот. Бу мин яблоняларым үүнэн тураллар. Отучча сыл буолла үүммүттэрэ. Бу сибирская дичка диэн. Бу кыракый туохтаах астаах. Кып-кыра яблокалардаах. Кып-кыракый яблокалара, яблокалаах. Бу мантан мин компот оҥоробун обычно. Аны билин дальше. Дальше бардыбыт. Бу многолетниктар грядкалара бааллар, сибэккилэр многолетник сибэккилэр үүнэн тураллар. Бу манна черноплодная рябина диэн баар. Дьэ бу эмиэ биһиэхэ сэдэх үүнээйи арония диэн черноплоднай астаах рябина лекарственнай. Хаһыс сылын үүнэрий? Бу төрдүс үүммүтэ төрдүс сыл сыла буолла, өссө сибэккилии илик. Күүтэбин. Бу роза ругозалар үүнэн тураллар, ити махровай, бу махровая хуох, икки. Ити ол маҥан, маҥан өҥнөөх үүнэн турар. Бу уже пионнар отцвели. Бу сирень, бу сирень, өссө сибэккилии илик сирень. Ити эмиэ биир сирень көстөр. Аха, бу буорун эмиэ сабар эбиккин дии, Валентина. Бу сииги туттун диэн Бу буоллаҕа дии. сииги туттун диэн уонна сыыс от үүммэтин диэн сабабын. Аха. Очолох күһүҥҥэ дылы маннык тураллар. Маннык тураллар. Маны вообще ылбаппын. Бу икки вишня үүнэн турар, былырын күһүн саҥа олоппутум. Бу сибэккилииликтэр. Аны диковиннайтартан бу былырын барбарис, барбарис ыламмын олоппутум, оҕуруттан эмиэ хакаастаан ылан, бу кыстаата, наһаа үчүгэйдик кыстаата. Аха. Манна ирга үүнэн турар, ирга түөрт сыл буолла үүммүтэ. Бу быйыл сибэккилээн бу ягодкалаах уже ягодка биэрэ турар. Аха, онтон бу эн үүнээлэргин хантан хакастыгыный? Вот бу Новосибирскайтан, Алтайскай крайтан биһи условиябытыгар Сибирь тугун арый оннук туохтар биһиэхэ кыстыыллар. Оннуктан эксперимент курдук барытын бары олордо сатыыбыт. Вот. Аны манна миэхэ быйыл ылбытым девичий виноград диэн лиана үүнэ турар. Бу бу маны сабаарыбын бу Новосибирскайтан кэлбитэ быйыл. Бу наһаа үчүгүйдүк уже туохха үөһэ тиийдэ. Бу наһаа үчүгэй девичий виноград. Бу была хмель эмиэ сабар хмель. Үчүгэй дии. Ити билиин эппитим курдук яблокоттан компот оҥоробун. Бу яблочный компот. Аха. Биир улахан ыстакаан яблоканы ити отонун ылабын уонна оччо же саахар стерилизованный банкаҕа ягодатын уонна саахарын кутан баран ити кипяченый кипятогунан кутан баран кутан кэбиһэбин стерильнай тугунан хаппахтаа биһэбин бүттэ компот бэлэм кыһын хаһан баҕар ылаҥҥын иһэҕин Наһаа үчүгэй дии. Чэ, аны күндү көрөөччүлэрбит Валентина оҕуруотуттан аны Таатта улууһугар тиийиэххэйин. Орто Амма нэһилиэгин олохтооҕор Акулина Корякина оҕуруотун көрүөҕүн. Биһиги икки теплицэлээхпит, онтон бу биирэ теплай, ону муус устар сүүрбэтиттэн иин оттон оттон саҕалыыбыт. Сылыйда даҕаны бу сиппит рассадаларбын олордоммун, ыам ыйын ортотугар уже сиэбитинэн барабыт уонна ордугун бу ким көрдөөччүгэ атылыыбыт. Бүгүҥҥү урожайбын хомуйабын. Көрүҥэ бу брокколин олус сөбүлээн үүннэрэбин. Наһаа битэмииннээх олох үчүгэй баайы сорт. Көрүҥ бу манна миэхэ икки сорт үүнэн турар. Бу биир аллара маннык үүнэр. Икки сордун буоллаҕына бу үөһэ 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 астанар, үөһэ таххар астанар. Бу уже быйылын бу маай ыйга теплицаҕа рассада олордобун. Теплица иһигэр майга уонна маай бүтүүтэ уже таһаарабын. Көрөҕүт бу листиктара бит да үөн сиэбэт, туох да сиэбэт. Ол биричиинэтэ диэн олордорбор луҥкаҕа почин уонна мухае диэн порошоктар бааллар. Олору кутабын. Көрдөрөбүн да ити почин не баар. Бу буора диэн хайдах буоларый почвата? Бу маннык почин диэн. Уонна мухае диэн. Аха маннык кутабын. Бүттэ туох да үөн чугаһаабат, олох үчүгэйдик үүнэр. Буора буллана олох питательнай үчүгэй буор буолуохтаах. Конечно, перегнойдаах эмиэ аһатабын. Бурдаанынан или коровягынан аһатыллар. За сезон иккитэ, где-то примерно. Уонна калий бир бу астана турар кэмигэр билигин калий кутабын. Уонна бүттэ туох да ухода суох олох олус боростуой наһаа битэминнээх бары олордум. Бу мантын туокка сибэккилиэ уохтаах мантыката туга сибэккилиэ сибэккиннэ хомуйабын заморажы гынабын уонна кыһыны быһа сиибит. Онтон ууну гин төһө сөбүлүүрүй? Ууну сөбүлүүр, хаппыста барыта ууну сөбүлүүр. Күн аайы кутаҕын? Оо, оттон көрөммүн сиигиттэн көрөммүн аха жараҕа күн аайы кутабын, онтон туох күҥҥэ нэдиэлэ биирдэ. Онтон билигин цветной капустаны көрөх барыахха. Өссө цветной капуста диэни үүннэрэбин. Аха. Цветной капуста бу бу тураллар цветной капуста. Цветной капуста буолан эмиэ манна икки көрүҥэ баар. Бу красно-качанный, фиолетовай өҥнөөх уонна маҥан өҥнөөх цветной капуста. Бу цветной капуста эмиэ брокколи курдук эмиэ кинилэр аймахтыылар. Эмиэ оннук же буора. Бу бу көрөҕүт кини бу иһирдьэ манна үүнэр һэ аха аха образуйсы гынар бу манна еще образуйсы гына илик но уже маннык сабыллан иһэр һэ хабыллар таххан бардаҕына таххан маннык улаатан бардаҕына кинини обязательно сэбирдэх тууран өссө сабан биэрэҕин олох күлүктэтэҕин хараҥаҕа үүнэр кини һэ хибэккилээбэтин диэн хараҥаҕа маннык таххар бу маннык үчүгэй баайы маммаҥан отун атыыланар дибат да ди эмиэ наһаа питательнай олус үчүгэй эмиэ тоҥорон кэбиһэбит сибиэһэйдии да сиэххэ сөп бу маннык хаппыстана эмиэ олордум Наһаа үчүгэй. Биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит тиэргэн биэрии, ону 8 94 279 22 62 нүөмэргэ көрөөччүлэр бэйэҕит ыйытыыларгытын ыытыаххытын сөп. Бу маннык диэн ыйыталлар көрөөччүбүт. Ити виноград аһы биэрэр дуо диэн? Девичья виноград суох ити лиана курдук кини для красоты эрэ үүнэр. Үүнэр дии. Астаах виноград буолбатах. Аны билин арбуһу көрдөрөбүн дии. Арбуһу буолан мин теплицэһигэр олордобун. Кини более теплолюбивай. Бу үүнэн тураллар арбузтар. Кини улахан миэстэни ылбат. Бу манна бу почти ди квадратный метр курдук сиргэ уонча арбуз турар. Хорохтор, конечно, астана иликтер. Астамакка тураллар, хорохтор бу үүнэ тураллар. Арбуз полана основной стволугар обязательно барар. Хеп кинини онно ыытап основной стволу ыытабыт. Уонна манна женская сибэкки таккыбытын обязательно опыляйдык надо. Ону хайда опыляйдыбытый? Мужской сибэккинен ылан тыппаккын олох сэрэнэн сэрэнэн сибэккини тыппаккаан эрэ женскай сибэккини опыляйдыбыт сарсыарда эрдэ көрүөххэ наада пропусти гыннаххына ынырык уһун өр буолан баран таххар ол иһин маны олох нельзя пропустить бу ханнык сордуй бу манна Crimson Sweet уонна Паннония диэн икки икки бу биир полосатай киилэҕэ дылы улаатааччыный Ути биһи условиябытыгар наһаа полтора килограмм курдук буолар зато минньигэс да минньигэс буолар аха Хас сыл буолла маннык олоппутун? Уратта. Оны хас сыыр буоллаҕыный? Отто бу уончаттан уон буоллаҕын. Оннук. Онтон били сеткаҕа ин баайат маннык. Бу мантан өссө улааттаҕына сеткалыыбын. Сетканы хайыбын или аллары түһэрэбин. Обязательно оннук гыналлар. Утун онтон эмиэ оҕурсу курдук Оҕурсу курдук кутуллар. Антон билин аны дыняны формируйдуру көрдөрүөм. Манна дынялар Бу дынялар, дынялар тураллар, бочкалар, бочка аҥардарыгар олордон турабын, аны дыня теплицээгэр хатаан үүммэт. Хаста да теплицээгэр олордо хатаабытым, онно опыляйсы гыммат кини. Ол иһин билигин таһдьа бу бочкаҕа олорор. Дыня үүнэн бардаҕына буллаана основной стволун түөт сэбирдэх кэнниттэн обязательно быһыллар. Кини быспытын кэнниттэн бу боковойдар бардылар. Очо манна түөттэ? Аха, бу боковойдар бөҕө бардылар дии. Боковойу билигин элбэҕи ыыта сытабын. Тоҕо диэтэххэ буллана кинини опыляйдыыра, опыляйданара сложнай. Бэйэм опыляйдыы сатыыр этим, сорох ол опыляйдаммыт сороҕор астаммат. Көрдөрүөм эрэ билигин манна женскай сибэккини. Бу олорор, например, женскай сибэкки дии. Бу хөп. Ону туохтар пчелоопыляемай курдук бу кини хөп. Бу рядышком даже таххан тураллар диэккилэр дии. Балар опыляйданныннар диэн специально бу манна иһиккэ мүөт уурабын. Мүөт или мүөттээх уунан ыстарыллар. Уже манна ити тигээйи олорор этэ. Тигээйи апыляйдыр кинини. Ол иһин специально инник гынабын. Бу эмиэ мульчалаах. Вот онтон булана бу густой лес курдук билигин хайдах арабат да дии онтон улаатан киирэн барда да бүттэ атын боковойдары бартын быһабын. Биир дыняттан икки, икки биир уктан иккини ылабын. Иккини хаалларабын. Биһиэхэ эмиэ көрөөччүлэрбит ыйытыы биэрдилэр. Ити арбууһу көрбүттэр эбит. Бу арбуз аһа улаатарыгар туох эбилиги эбэрий Валентина диэн ыйыппыттар. Оттон иһин бир эмиэ туу кутта тэҥҥэ хайыыбын, оҕурсуну курдук эмиэ каравягынан аһатабын. Уонна калий обязательно надо. Ону төһө күн буола-буола? Уон хону хоно оҕурсуну аһатабын дии. Ол онно эмиэ каравяк кутабын кыратык. Онтон калий буоллаҕына ити астанан барбытын кэнниттэн биирдэ иккитэ калий кутабын. Аха, уонна маннык ыйытыыны ыйыталлар бу көрөөччүлэрбит. Помидору өссө биирдэ быһаарыа ду диэбиттэр сэбирдэҕин. Быһары. Аха, илииннэн быһар ордуктуу маннык кыптыйынан кырыйар ду диэннэр эмиэ оннук ыйытыы киирбит. Туох да разницата суох. Ото инне киирэн көрдөрөбүт да чэ били Билиэн оччоҕуна барыахпыт. Аха. Бу дыняны аастыбыт дии, бу барыта дынялар. Аны буола тыква. Манна буола тыква үүнэн турар. Тыква булана эмиэ иһин бир дыня курдук туохтук барар дии. Бу уһун баай плеть болар, хеп плетистай кини. Ол иһин тыкваны эмиэ основной стволун итинник курдук эмиэ түөт сэбирдэх ааспыты кэнниттэн основной стволун быһан кэбиһэбин хеп. Кини боковойдарыгар ас биэрэр. Бу холобура боковой баран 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 бу сибэкки бу хайаатым ыттылар дии бу уже определенный бу лаатан эрэр хэ бу маннык плод барда даҕаны бу кэнниттэн эмиэ түөрт сэбирдэҕи аахтыбыт уонна мантын прищепни гынныбыт бүттэ хэ обычно укка эмиэ икки штуканы таахаалларабын иккини уонна сторону элбэх паай веткалар барбыттарын барыларын быһабын бу икки тыкваны Ой, бу Бельгияттан кэлбит бу омук тыквата. Вообще. А так... Аны кини били улаатан уйааһына улахан баай буолар. Дьону эн хайдах Он уйааһына улахан баа буолар уонна ынырык үчүгэйдик хронист буолар кини. Кинини саҥа дьылга диэри запросто олохтоох хөрүүн сиргэ сытар. Или тыкваттан наһаа үчүгэй джем таххар, мармелад оҥороллор, кашаҕа да кутуллар, алаадьы да оҥоһуллар, торт оҥоһуллар, тугу барытын оҥоһуллар. Бу хас сугу олоппуккун бу барыта тыква. Хуох итиннэ кабачокта. Манна икки тыква турар, уонна тыква грядката олоннатын. Онтон буора ген хайда буолары? Кини хайда буора хөбүлүүрүй? Кини хим бир кабачок курдук олох питательный саакка, саак кэнниттэн перегной, олох бүтүннүү перегной голой перегнойга үүнэр үчүгдик. Ханнык ыйга рассадатын олордоҕун иһиэмэтин? Рассадатын барытын майга, первый майга теплицаҕа дыняны, тыкваны, арбуһу чисто барытын майга теплицаһыгар анньабын. Уонна бу уже били заморозкалар барыта бүппүттэрин кэннэ июнь саҥатыгар таһдьа тахаллар. Онтон дьэ аһа улаатан күһүн хомуйар былаан ди. Ох, бу Эбэтэр уже июль бүтүүтэ бу уже хөп буолуо, уже июль бүтүүтэ быһа. Быһаҕын Былырыын июль ыйга уже быспытым. Уже хитэр. Аха, онтон иккис уже үүнэн барар. Ну, а так күһүҥҥэ диэри хытыарахха хөп, конечно, улаатынарахын баарым буоллаххына, 100 фунтовай диэн баар, ол олох улахан буолаллар обычно. Оны Валентина бу бочкаларга олордор эбиккин дии. Холобура бу итиини тутара, сылааһы тутара Аха, сылааһы тутара үчүгэй диэн уонна миэстэни занимайдаабат диэн бу холобура манна бу оҕурсу үүнэн турар. Уличный оҕурсу. Уличный оҕурсу быдан минньигэс буолар амтана. Таһырдьа үүммүт. Ол иһин бу манна бу бабушкин секрет диэн таһырдьа үүнэн турар. Итиини тутар үчүгэй уонна миэстэни ылбат ол иһин бу. Теплицача киирэбиттэр помидорга да. Помидору сэргээбиттэр көрөөччүлэрбит. Хайдах быһыыны өссө биирдэ көрдөрүөххэ. Дьэ бу манна баар густой лес манна көрдөрөбүн. Бу киирдибит дии бу помидор үүнэ турар һэ. Бу помидор үүннэ бу астаах ветка кини утары ветка хайаан да хаалла онтон бу кэлэр ветка баар дии иккис бу бу наарта уох һэ. Маны буола конечно суон уже маны кыптыйынан быһыллыахтаах бу Маны быһан быраҕабыт. Онтон бу иккардыгар бу хонноҕун иккардыгар бу таҕыста дии. Маны обязательно прищипываем. Онтон бу кэлэр ветка бу эмиэ наата ветка. Аха уохпат да дии. Бу эмиэ быһыллар. Маны, конечно, кыптыйынан быһыллар. Бүттэ бу астаах утары хаалла. Онтон дальше эмиэ ас кэллэ, утары бу обязательно хаалар. Следующий ылыллар. Онтон бу, онтон бу уже үөһэ тахыбытын кэнниттэн августка уже верхушкатын быһабыт. Вот маннык формируйсыгынар помидор. Валентина, көрөөччүлэрбит ыйыталлар. Бу помидору теплицэҕэ олордор ордукту эбэтэр туохха таһырдьа үүнэр ордукту? Помидор таһырдьа да үчүгэйдик үүнэр, хоро дьоно таһырдьа олордоллор. Мин ону сордуттан тутулуктаах. Индетерминантнай диэн баар, уонна детерминантнай диэн баар. Ол аата биирэ кылгас, кылгас, конечно, таһырдьа үүнэр. Таһырдьа миэхэ эмиэ бааллар. Онтон мин обычно бу улахаттары олордобун. Бу улахан индетерминантнай сорт теплицэһигэр олордор олуччу. Аха, уонна бу маннык диэн ииталларбы көрөөччүлэрбит оҕурсу аһа түргэнник улаатарыгар уонна били минньигэс буоларгар тугу эбилик кутарый Валентина диэн ыыталлар. Оттон обязательно коровяк, хэп, туохха оҕурсу түргэнник улаатар буолан кини наһаа эбии аска наадыйар, хэп. Ол иһин коровяк уон хонук буола-буола или нэдиэлэҕэ биирдэ хайаан да коровягынан оҕурсуну аһатыахха наада. Только уонна обязательно, конечно, ичигэс буолуохтаах теплица иһэ, но в то же время наһаа итии буол, туох ол бу ыарыы буолбатын диэн обязательно ааны форточканы аһыахха наада иһин бир оҕурсуга. Уонна маннык тиэниталлар көрөөччүлэрбит сиреним өлөн эрэр, ону хайдах гынабыный диэбит бир көрөөччүбүт. Оту латы сиренин тугун эрэ буора куһаҕан буоллаачы. Буоругар туох эрэ тиийбэт. Аха, буорун хайдах оҥороруй? Оттон дьэ билигин өлөн эрэр буоллаҕына билбэтим. Или уу куппатыттан, или буора куһаҕаныттан, или үчүгэйдик ылсыбатах буолла. Хаҥа лоппут буолла үчүгэйдик ылсыбатах буолуон сөп. Сөбүлээбэтэх буолуон сөп миэстэтин. Аха, хөп. Валентина, бу сүбүөкүлэни кытта луугу тэҥҥэ олордор эбиккин дии? Олус үчүгэйдик эмиэ үүммүттэр. Уонна бу соседи, аха. Бу сиир кутааһынын бу үчүгэйдик проводы маннык тардар эбиккит дии. А, бу булана капельный полив диэн оҥоро сатаабыппыт, но, конечно, биһиэнэ капельный полив буолбатах. Шлангаттан сразу кутуллар, наадалаах буолла да сразу иннэ холбубут. Үлэбитин чэпчэтэ сатаан булла. Грядка элбэх, ол иһин маннык туохтууру үчүгэй. Капельный полив, конечно, билигин дьоннор бары капельный полив оҥостоллор. Капельный полив диэн олох үчүгэй бочкаттан уу түһэрэллэр. Аха, кыралаан капайдыр. Миэнэ кыралаан капайдаабат били туох буоллаа дии. Насос холбонор сразу, ол иһин түргэнник капайдыр. Бу туохтары барыларын маннык холбоон аһан кэбиһэбин, зато шланганна сылдьыбаппын. Оттон бу дьэ оҕуруокка эрэ эйиэхэ ким көмөлөһөрүй? Оҕуруоппар, конечно, кэргэним көмөлөһөр, барыта кини тутар хайыыр, строитель барыта кини. Ханна баҕарабын диэн бэр, онно, онно же кини барытын оҥорор. Иккиэн үлэлиибит оҕуруокка. Аха. Бу көрөөччүлэрбит эмиэ ыйыталлар диэн редактор этэр. Дыня хаһан ситэри диэбиттэр. Дыня күһүн олох хойут ситэр. Ол туохтан төһө хаһан апыляйдаммытыттан туохтур зависит буоллабат да дии. Холобура, даже хороҕор бу билигин июль буоллабат да миэннэрэ апыляйдана иликтэр хэп. Кинилэр июль бүтүүтэ апыляйданнахтарына ол аата сентябрька биирдэ ситиэхтэрэ. Хаһааҥҥыттан июньҥа апыляйданнаҕына, конечно, августка ситэр буоллабат да кини кини хас биирдии дыня туох кэннигэр суруктаах. Вот ону көрүөххэ наада. Биһи условиябытыгар обязательно ранний он или раннеспелый дыняны ылыахха наада. Поздний ыллахына биһиэхэ туох да поздний үүммэт. Хоть брокколи буоллун, цветной капуста буоллун, арбуз буоллун, чисто бартыгар ранний или раннеспелый диэн тугу ылыахха, семена ылыахха наада. Эн семяҕын мантан Дьокуускайтан Хакастан Оһох мин соҕуруттан Хакастан ылабын. Оннук ордук. Сайтартан Хакастан ылабын. Хөп. Уонна бу көрөөччүбүт эмиэ ыйытар арбуһум үүммүт, барта от буолбут, ону били аһын биэрэргэн хайдах тугу сүбэлиэтэй диир. Основной, основ, ити эппитим курдук основной стволга арбуз барар дии, ону основной стволга арбуз успейдаабатах буоллахтарына боковойу ытыахха наада. Основнойу быһан баран боковойу уонна ону дьэ күүтэҕин боковой уһаатаҕына иһин биир онно женскай цветок таккыаҕа. Уонна дьэ бу эн Валентина эдэр хаһаайкаларга саҥа саҕалаан эрэр дьи. Мин эмиэ бэйэм эмиэ кыралаан олордон хаҥа саҕалаан эрэр оҕуруччукка киирсэрим буолуо. Тугу сүбэлиэҥ этэй? Оттон хаамай куттанымыахха наада. Оҕуруот аһа диэн наһаа благодарнай. Холобура бу кинилэри таптыахха наада, кэпсэтэ сылдьыахха наада. Сарсыарда аайы мин киһи киирэммин кинилэри көрдөхпүнэ сразу настроением көтөҕүллэр, ааһан сарсыарда туран бараммын дорооболоһон ааҕабын, кэпсэтэн ааһабын. Онно же кинилэр хайдах эрэ эппиэттиир курдуктар, үчүгэйдик үүнэн бараллар. Туохтан да куттанымыахха наада, тугу барытын боруобалыахха наада. Барытын үүннэриэххэ наада. Биһиэхэ туох барыта үүнэр саха сиригэр. Уонна бу көрөөччүлэрбит эмиэ ыйытыы биэрэллэр. Вишняны, вишня туһунан кыратык кэпсиэ дуо диэн. Дьэ бу буорун ханнык ыйга олордулларый, аһатар эбилик эбэр дуу диэннэр ыйыталлар эбит. Вишняны буола мин ити былырыын күһүн саҥа тылаһан олоппутум. А так олордор буоллахына, конечно, вишня войлочная диэн биһиэхэ үчүгэйдик үүнэр. Олорор эбит сөп. Буора, конечно, олох үчүгэй буолуохтаах. Ямата 40 на 40 хаһан баран питательный питательнай кумахтаах да буолуохтаах, перегнойдаах да буолуохтаах, обычнай үчүгэй буору буккуйан баран, уу кутан баран үчүгэй туохха олордуллар. Биһиэхэ хаамай үчүгэй бириэмэ август ый. Сентябрь биһиэхэ уже хойут. Биһи условиябытыгар ол иһин август ыйга олордуохха наада ылан батсааттарга атылынар биһиэнигэр манна войлочная вишня баар. Вишня эмиэ перекрестно опыляемай буолан кинини обязательно 2-3 штука туруохтаах. Оччоҕо свети гыннаҕына кини бэйэ-бэйэлэрин опыляйдыллар. Биир штука буоллаҕына эһи асылбаккыт. Паараннан курдук. Паараннан буолуохтаах аха. Кинилэр Онтон бу хантан ылан олоппуккунай вишняҕын? Ати бу манта саха сириттэ атласпытым. Очо биһи сахабыт бу тыйыс айылҕатыгар соҕуруу дойду үүнээйилэрэ үүнэллэр, үүнэллэр, ас биэрэллэр. Ас биэрэллэр. Үчүгэй дии. Аха, уонна бу оҕуруокка дии, оҕуруокка холобура хассыыр дэрде бай турар таххарым болу дии. Уонна киэһэ эмиэ сылдьар баллаҕан дии Аха, оннук бэйэ буолла. Алта чаастан уже оҕуруокка барытын көрөбүн, апыляйдыахха наада. Кабачок апыляйдыгын, тыкыбабар барабын, арбузпун көрөбүн, дынябын көрөбүн. Үлэҕэ барыаҕын иннинэ барытын онно ааһабын. Онто киэһэ, конечно, уу кутааһына. Аны ти опыленияҕа били хэбэккин хастан ити аһыллан кини тахсарый? Кини хасса да хойдоон иэн хаалаллар дии. Обычно 11-га 12-ге кини уже сабыллан киирэн бараллар. Онооҥу диэри уже успейдан опыляйдахха наада. Хэп, онно көрөөччүлэрбит ити брокколины эмиэ ыйыталлар. Бу брокколи холобура бу сэбирдэхтэри нигин ылаллар дулбаттар ду диэннэр. Уох бу сэбирдэхтэрэ сиэммэттэр киниэхэ аһа эрэ сиэниллэр. Только кини бу бастакы тугугар биэрдэ ас биэрдэ дии бөдөҥ аһа, онтон бу кытыытыттан барыты туохтар бараллар дии бу. Веткалар бараллар, бу баларга бартыгар ас созревайдыр. Барыларыгар таххаллар. Маннык күһүҥҥэ диэри үүнэ турар. Биир умнастан төһө хас брокколи кэлэри хас брокколи? Ота хас маннык үүнэриттэн уончаны ылыахха сөп. Аа, уонча да буолуон сөп, ылыахха сөп. Онтон бу була бу биир сорт тибат да дии бу бу ортотугар эрэ үүнэр, но зато бу улахан буолар. Бу баннык киилэ почти буолуон сөп. Улаатар. Те бу бүгүн биһи тиэргэн биэриибитигэр Валентина Сметанина наһаа үчүгэй оҕуруотун тиэргэнигэр араас оҕуруот үүнээйитин кэпсээн биһиэхэ сүбэ-ама биэрбиккэр махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, тиэргэн биэриини хас күн аайы сарсыарда 9 чааска көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Уонна биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит, санатабын 8 9 14 200 79 22 79 нүөмэргэ бэҕит оҕуруокка сыһыаннаах ыйытыыларгытын ыытыаххытын сөп. Ону тэҥэ видеоҕа устаҥҥыт бэҕит сүбэлэргитин, ньымаларгытын эмиэ биһиги WhatsApp нүөмэргитигэр ыытыаххытын сөп. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.